Mator sakalangkong atas salèrana sè molja sè ampon aparèng tausiyah dâ' ka bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Acara salanjutèpon èngghi ka'dinto kalimatut tarhib wal i'tidhar atas nama sahibul hajah sè bhâdhi èsampayaghi sareng salèrana sè molja Kè Haji Syafiuddin Barodi Tadân, bâkto bân tempat abdhina ngatorraghi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè molja para kèyaè, para bhâlâ, saè dhâri na' poto Bhuju' Abdul Alam, saè dhâri na' poto Bhuju' Haibin, bhâlâ sè semma', bhâlâ sè jhâu tempeddhâ. Sadhâjâ bhângsa, santrè, tarètan padâ Islamma, bi-lebbi dhâri Bapa' Muspika Camplong, Pa' Camat, Kapolsek, dhâri Koramil panèka bâdâ neng è ka'dinto sadhâjâ. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Samarèna mator alhamdulillah wa syukrulillah. Samarèna maos shalawat dâ' ka ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi. Bhâdhân kaulâ tugas duwâ'. Sè nomer sèttong, mènangka bâkkèl dhâri Alè' Mabrur. Sè nomer duwâ', ponapa nyamana parkata otabâ laporan dhâri panitia. Karana panèka bânnè lakon rèng sorang, tapè lalakonna orèng bânnya' para bhâlâ. Bhâdhân kaulâ abâkkèl Alè' Mabrur. Alhamdulillah wa syukrulillah. Mator sakalangkong Ghustè Allah. Mator sakalangkong sadhâjâ bhâlâ, para hadirin hadirat. Dârâsana jhâ' sakènga ghellâ' ta' maca Fatihah, Yasin, tahlil, dhân ghulâ ampon cokop bhunga. Ghân apolong enga' panèka cokop bhunga, artèna bhuju' sè palèng pentèng apolongnga panèka anandhâ'aghi jhâ' akor bân kompak. Allahumma shalli ala Muhammad. Mator sakalangkong, bhâdhân kaulâ abâkkèlè Alè' Mabrur Muqawwim wa zaujatihi Bulqis Mufaddal bân sadhâjâ kalowarga tètètana. Karana Lè' Mabrur panèka abinè panakan sapopo. Mattowa lakè'en, mattowa binè'en padâ sapopona. Panèka adat parajân. Nyo'ona sapora sadhâjâ kasala'an, bi-lebbi mas'ala tempat. Ampon panjhennengngan la onèng jhâ' enga' panèka kabâdâ'ânna. Mala ghedhung panèka bi' Lè' Mabrur èbhujârâ. Karana panèka acara kalowarga. Ma'lè apolong antarana lakè' bân binè'. Ma'lè onèng bhâlâ ka bhâlâ. Coma bi' ghulâ abâlla jhâ' bhujâr. Mon orèng molè kakè sè rèpot sè mabeccè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâri ngormat dâ' ka bhâlâ. Jhughâ Laporan dhâri panitia, saporana èngghi makè la kabâdâ'ân enga' panèka. Kalakowan panèka persiapan edus dhâri panitia panèka 1.300. Tuan roma nambâ 700, alias 2.000. Ghi' bhuru korang polè bâdâ sè ngabâlâ ka dhân ghulâ, nyarè makè dâ' emma'a. Ka'dissa' para' tadâ'â polè. Dhâddhi dhân ghulâ messen dâ' ka sadhâjâ nyaè, ra-lora sè bâdâ è ka'dinto panitia, jhâ' endher ngala', mon ta' dâlâ orèng marè kabbhi. Dhinèng edus sè 1.300 panèka sombhângan bâlâ parajân, tadân, sampang, torjun. Panèka lakon rèng bânnya' panèka. Mala mon torjun panèka bâdâ tamba amis ponapa èngghi. Mon tello raccèn, bâligâ bi' palakaran. Panèka kodhu kabâlâ, jhâ' rèng lakon rèng bânnya' panèka. Makè ta' kabâlâ, Ghustè Allah tao. Kèng atorra lakon rèng bânnya' kodhu kabâlâ. Al-fawakih was-simar, wa'-buwâ'ân, panèka dhâri Sorbhâjâ, la-bhâlâ sè bâdâ è Sorbhâjâ, sampè' bâdâ sè dhâri Jember. Pola marèn bâdâ bergorèngnga. Bâdâ laporan bergorèng, apa bergorèng? Panèka dhâri Gartana, èkadhibi'i. Tarè mon karo orèng nèng 100, ro èkadhibi'i. Panèka 2.000 lebbi panèka. Soalla laèn bi' mantan panèka. Onjhângan panèka wa auladihi sakalowarga. Jhâ' anon bânnya'an nè'-binè'en. Pon. Pas polè panitia, dhimèn molaè, dhimèn molaè nganam, panèka panitia asmana sè bâdâ neng undangan, panèka 200.000. 20 taon ka mangkèn. Tantona faidana pèssè 200.000 ampon cokop jhâu. Maka pas amopakat sadhâjâ panitia, èanam molaè mangkèn ghân 300.000. Soalla pèssè 200.000 panèka ampon adâ' arghâna mon ètèmbhâng dhâri lambâ'. Pon. Sapè sakalè. Panèka kodhu kabâlâ. Soalla panèka bânnè coma mangkèn otabâ sabbhân. Ngalèya ka kamma bhâi toro' bunte' panèka. Sombhângan panèka sampè' ka sapè panèka. Sapè panèka ghân 1 juta. Ka' Sabi', Ghâri Sempal, Ka' Bidi, Lè' Ja'par, Lè' Abdu. Pas dhân ghulâ dhibi' Syafi'uddin Barodi, pas Lè' Mabrur tuan rumah, Lè' Barok, Alè' Abdullah Abdul Mujib, Kaka' Kolyubi, Alè' Nokho'i, Kholil Kapasen, pas Domiri. Panèka 12. Bâdâ simpatisan matoro' ka dhân ghulâ, dhân ghulâ bâ' ollèya, Kèyaè, terro tamaso'a ka panèka. Ma' ta' ollèya jâ rèng-orèng alako bhâghus. 1 juta. Panèka sè tertulis. Sè ta' tertulis, pasèra mètongnga panèka langsung ètèkken Ghustè Allah. Panèka kompagghâ sabhâlâ'ân. Tarètan sè padâ molja. Insyaallah acara sè bhâkal dâteng panèka berpapan romana Ma' Kaè Sopwan otabâ Miqdam. Tempat, lerres tempaddhâ Bhuju' Banu Rahmat, pottrana Bhuju' Haibin. Bilâ marè panèka, sadhâjâ pottrana Bhuju' Haibin lastarè. Kompoy bânnya' sè marè, pèyo' bânnya' sè marè. Mangkèn panèka la ngallè ka pèyo' bi' kerpek ampon. Marè panèka maso' polè ka parajân, taon polèna panèka bâgina Kholil Damiri Rohim satarètanan. Marè panèka kalowar polè Kè Hadir Kalagghân. Pas maso' polè ka parajân, panèka romana Alfawi Abdil Wakil. Èsettop ghâllu. Marè panèka kalowar polè. Apa panèka mon sampè' marè kèng lanjhâng omor dhân ghulâ panèka. Dhân ghulâ messen ka ana' sè akandhi dhân ghulâ, mon ghi' bâdâ'â Bhuju' Haibin jârèya èholè, Tabâng sombhângan sapè jârèya makè dâ' emma'a. Èsangkollaghi sareng dân kaulâ. Karana parlo kakompakanna. Tarètan sè padâ molja. Panèka kennengngan panèka kan èkocè'è tana. Satu-satunya kennengngan sè anèng. È bâbâ panèka songay. Naghârâ ghâbây nga' panèka ghi' nangghun è Mekka, ghi' nangghun èghurdhut pan-bârâmpan taon bânnya' biaya. Panèka bhunten langsung dâri Ghustè Allah. Siratul ardi. Artèna as-sirat minal ardi. Bânnè siratun minal ardi bânnè. Jhâ' lamon siratun panèka nakèra. Bânnya' tongghâlla. Tapè as-sirat minal ardi. Satu-satunya panèka. Dân kaulâ ghi' ta' onèng mapak. Pas è bâbâ panèka bâdâ ghuwâ. È dâlem. Panèka san-mèsan acarèta rèng towa. Panèka lambâ' bâdâ Kèyaè Khonawi bin Sumalah bin Haibin. Panèka ghi' lancèng. Karana lambâ' orèng ngajhi bi' naghârâ ta' èbâghi ghi' Bâlândhâ. Apasa maso' ka lem ghuwâ kètabbhâ sambi. Can rèng Madhurâ atapa. Ollè bârâmpa arè, bârâmpa arè, èentarè, èsarè bi' Kè Wardi. Kè Wardi Karsombher, èmaso'è ka lem ghuwâ. Panèka ampon èlang. Ta' èpangghi. Honawi, Honawi, Honawi. La ta' katèla', la èlang, la padâ bi' rèng tapa sè laèn. Kè Wardi adhâbu, ahèrra Kè Honawi nyambit, "Ponapa, Gus Towan?" "Kalowar, kakè. Dinah jhâ' neng dinna'. Dhâddhi orèng biyasa bhâi, ngajhi abinè." Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi na' poton Kè Honawi panèka palèng kossa' mangkèn è parajâ. Lha, panèka terbukti ampon. Aponapa hol mè' èpamaju? Kan biyasana dâ' budi akor-lèkor. Èpamaju ka mangkèn alas 11 tangghâl 12. Karana Lè' Mabrur panèka bulân dâteng mandhi lahèr, teppa' ka pasèdhâna Abi Muqawwim tangghâl 13, panèka andi' hol polè, Jailani pribadi. Maka dâri panèka dân kaulâ arembhâk bi' Ka' Sabi' èpamaju. Pon. Ponapa polè, tarètan? Alhamdulillah wa syukrulillah. Panèka Ka' Haimin ampon rabu. Mator sakalangkong, mator sakalangkong. Ponapa polè, tarètan? Na' poton Bhuju' Dulalam. Ponapa polè na' poton Bhuju' Haibin? Adhu, bânnè atosan aèbuwân. Mon na' poton Bhuju' Dulalam apolowan èbu, bâdâ neng iman ka'dimman ka'dissa'. Bânnè Muqawwim, bânnè Muqawwim, mangkèn panèka. Mon koro kèng nyambelli ajâm ta' cokop, nangghi nembè'. Karana ponapa? Dân ghulâ abinè ka' kanto panèka mattowa binè' panèka majhâdhi' alè'na embu'. Dhâddhi sapopo dhâri embu'. Manabi Ka' Pahom bi' Lè' Sa'ah, emma' padâ emma' satarètan. La ghulâ bi' Lè' Sa'ah panèka bânnè adduwân ana' mangkèn, adduwân kompoy. Dhinèng Lè' Mabrur dhibi' panèka ana'na coma sèttong, satu-satunya binè' sè ampon alakè sè andi' kompoy. Ghulâ dhibi' mangkèn kompoy 23. Mon ta' dhuli kiyamat panèka, abu, ngalarsa ghu'-agghu' panèka. Panèka kan bânnè Muqawwim. Ponapa polè? Adhu, Lè' Sa'ah, Ka' Pahom, ngressek kompoyya. La bâdâ bi' bitongnga karato ampon. Ponapa polè? Na' poton Bhuju' Haibin. Aponapa dân ghulâ ma' ngonjhâng para ajunan sadhâjâ? Panèka acara bhâng-sombhâng. Mon pakoro èkakan sana' potowan tongghulâ rèng jhâng-ajhângan, maka èngonjhângaghi para ajunan sadhâjâ, karana bilâ na' potona Bhuju' Haibin, masthè na' poton Bhuju' Dulalam. Ta' sakabbhina na' poton Bhuju' Dulalam na' poton Haibin, bhunten. Karana Bhuju' Haibin panèka lèma' dhâri Bhuju' Abdul Alam, dhâri Bhuju' Haibin ka mangkèn lèma'. Aponapa dân ghulâ mè' mator sapanèka? Dân ghulâ èmot dâ' ka dhâbuna Kè Wahid lambâ'. "Cong, engko' bi' kakè jhâ' sakèng adâ' bhuju' HIV marè ngarè' la, Cong. Bhuju' jârèya lambâ' sè atappa'aghi." Ampon la sapantessa. Marè lobâr parajhân panèka. Sè insyaallah marèna sareng Ka' Wasi' sadhâjâ silsilah panèka bhâkal èbâca kabbhi. Bhâkal èterrangngaghi kabbhi sè jurusan-jurusan bhuju' HIV. Mator sakalangkong bhâdhân kaulâ dâ' para ajunan sadhâjâ èngghi. Saporana sè bânnya'. Sè terakhir, pong-pong apolong èsaksè'è orèng bânnya'. Dân ghulâ messen dâ' ana', na'-ana', kan-panakan, ra-lora. Kamoljâna bhuju' HIV ampon la sapanèka. Kakaramadhânna ampon sapanèka. Sènga' jhâ' bu-ngambuwâghi bhuju'. Mon ta' adhârâk dhibi' ka Ghustè Allah, gagal. Èlmona gagal, wâlina gagal. Tapè jhâ' leppas ngamri barokana bhuju'. Karana bhuju' molaè lambâ' la adu'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun." Dhâddhi bâ'-abâ'ân bisa abhâjâng, bisa sapanèka. Panèka kèng barokana bhuju', du'ana bhuju'. Ka'dinto kan bâdâ du'a sè èbâca marèna karana Kè Toifur amit ghering sakè'. Panèka sareng dân ghulâ sè penting kalowarga Ghâr Sombher sè insyaallah èbâca Suhrawardi bin Abdul Wadud, èbâca abhâreng. Panèka dân ghulâ messen dâ' ka na'-ana'. Jhâ' coma bâca mangkèn. Dân ghulâ èbâca bilâ marè maca dalail, pas ètoro'aghi panèka. Du'ana bhuju', nyo'on ka bhuju', nyo'onnaghi bhuju', barokana bhuju', artèna bâdâ kabbhi. Nyo'onnaghi na' poto. Dâgâ saarè samalem sakalèyan. Jhâ' coma bâca mangkèn, karana panèka kan èdu'um. Pas ghâbây wirid saterrossa, ma'lè abâ' bisa adu'aaghi nyo'onnaghi bhuju' bân nyo'onnaghi na' poto. Pon. Tradisi parajhân. Panèka jhâ' buwâng, messen ka na'-ana'. Tradisi parajhân panèka neng mas'ala tèngka. Passra'aghi ka sè towa'an, panèka dhâbuna Kè Zahem ka dân ghulâ. Sanajjân ta' cocok ka abâ'na dhibi', passra'aghi ka sè towa'an. Mas'ala hokom, passra'aghi ka sè taowan, ka sè alèman, sanajjân ngodâ'ân, insyaallah bhâkal aman panèka. Sè ngodâ ta' owa-matowa. Insyaallah bhâkal aman. Tradisi parajhân, bahkan padâ bi' ponapa nyamana, sistem kerajaan. Parajhân panèka bilâ tempaddhâ Bhuju' Dulalam ghâr tana, tempaddhâ Bhuju' Salem ghâr sombher, tempaddhâ Bhuju' Kamal ghâr ghentèng, tettep èarghâi. Sanajjân sè aghântè na'-kana'. Panèka sistem kerajaan. Dân ghulâ onèng amosyawara abhânta masalah panèka bi' Kèyaè Jazuli tèngghina. È ka'dinto sapanèka jhughân, Kèyaè. Mon kèng abhânta orèng, fadho, salaghi na'-kana', panakan dâri dân ghulâ. Embu'na sapopo, emma'na dhu popo. Ghâr sombher Toifur mon kèng abhânta orèng, kompoy ka'dissa'. Jârèya dân ghulâ sè ka'alè' bi' Ka' Wadud. Jhughân ghâr ghentèng. Ghi' ngodâ jhughân. Ghi' jhâr-bhânjhârna na'-ana' dân ghulâ sè dâ'-ngodâ'ân ka'dissa'. Karana ponapa? Tettep dân ghulâ ngarghâi, karana panèka tempaddhâ bhuju'. Mon kalakowan panèka ètegghu', insyaallah ta' kèra rosak. Ta' kèra rosak kabâdâ'ân adat-adat panèka. Ampon nèka, kèrana saka'dinto, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora. Sè bânnya' taon polè ka romana Mikdam Sombher Papan, tempaddhâ Bhuju' Banu Rahmat. Terutama dâ' kaka' Sabi' dân ghulâ mènta'a sapora, karana sebagai saseppo parembhâghân neng mas'ala panèka, sè anantowaghi tangghâl bân saterrossa. La-bhâlâ sè dâri lowar, ka'dinto Ka' Haimin pasèra sè dâri Nangkernang, bâdâ sè dâri Nongparao, bâdâ sè dâri Bângagung Bhirem. Wo, bânnya' panèka, bhâlâ kabbhi panèka. Coma panjhennengngan mon terro onènga, na' poto parajân panèka koncina sapanèka. Mon orèng ngako jhâ' na' poto parajân, panèka ta' kèra nyalèmpang, sèttong dhâri ghâr tana, duwâ' dhâri ghâr ghentèng, tello' dhâri jhârangowan dhâlemma Kè Mahrus. Karana ana'na Bhuju' Dulalam panèka tello', mostè nyobbul dhâri panèka. Saporana sè bânnya', hadanallahu wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.